Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti special intention, ti Valle family, pagyaman ni Marisa Balisi, prayer intention for healing, ni Marcial Gitba, ni Onofre Acosta, ni Ryan Acosta ken ti pamilyana, ni Imelda Pertuliano ken ti pamilyana, nagiti seminarista tayo, ni Cathy Laberinto, ni Paula Ramos, ni Jose Pajaro Aquino. Ikararagan tayo met ti kararwa dagiti Pimusayen, ni Eliseo, ni Primitivo, ken Elpidio. Kakabsat at dapan nakaikari tayo ang makirano, diti dahi tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami, laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si bubuslon takaasim, pakawanem dagiti basbasol mi, ket inayon mo pay nga ited ti saan mi aturdan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Henesis. Kinuna ti Apo a Diyos, saan anasayaat nga agmaymaysa ti lalaki. Yaranidak iti rumbeng akadwana amang tulong kenkwana. Iti kasta nangala iti daga ket inaramid na dagiti amin nga animal ken dagiti amin at tumatayab ket inpan na iti lalaki tapno kitaen na no anya ti ipanagan na kadakwada. Kastoy ti pannakapanagan da amin. Pinanaganan nga rod ti lalaki dagiti amin at tumatayab ken dagiti amin nga animal. Ngem awan ti rumbeng akadwana at tumulong kenkwana. Kalpasan na, pinaturog ti Apo a Diyos ti lalaki iti nairot. Bayat ti panagturog na, nangala iti maysa kadagiti paragpag ti lalaki, sana sineraan iti tilasag. Inaramid na a babae ti paragpag nga innala na iti lalaki, sana inpan kenkwana. Kinuna ti lalaki, adamet laengen kas kanyak, tulang anaggaputi tulang ko, ken lasag anaala iti lasag ko. Babae, tinagan na tanaala iti lalaki. Daytoy ti gapuna a panawan ti lalaki, dagiti naganak kenkwana. Ket agtipunda iti asawa na. Iti kasta, agmay maysada. Ti sao ni Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Bendisyonan nakakuma ti Apo bayat ti panagbiag mo. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo. Dagiti agbiag kas mayan nurot iti pagayatan na. Lakamem to ti bunga ti nagbannugam. Ket naragsak ken narangay kanto. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagiti anak mo akas kadagiti narukbos nga olibo iti likmot ti lamisaan mo. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Kastoy ti panakabendisyon ti tao nga agtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakuma ti Apo manipudsyon. Ket makitam ti irarangay ti Jerusalem, bayat ti panagbiag mo. Napaot kuma ti panagbiag mo, tapno makitam dagiti appom, adda kumatal na iti Israel. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Makita tayo ni Jesus anaaramid anababbabangem dagiti angheles. Iti ababa at tiyempo, tapno babaen ti parabor ti Diyos, mapadasan da ti matay, maipaay ti amin a tao. Makita tayo anabalangatan iti dayag ken dayaw. Gapu iti sinagaban na apatay. Rumbeng launay nga inaramid ti Diyos anamarswa, ken manarawidwid ti amin abanag. Pinagbalin na anay ni Jesus, babaen ti panagsagaba na, tapnoy inaramid na dagiti adu nga anak ti dayag na.
Tani Jesus tinangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagiti tattao ti basulda, ket dagiti nadalusan ken tinangdalus, may maysad ti amada. Isut gapwan, iti saan ang mabain ni Jesus ang mangawag, akakabsat na ida. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may ken ka, o Apo. Immasideg ken Jesus ti sumagmamano a pariseyo tapno suoten da. Sinaludsod da. Ibagamman, ipalubos aya ti linteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus, anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo. Insong batda, impalubos ni Moises at ti lalaki, mangsurat ti pakakitaan ti panagsina, sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapo iti kinatangken ti uloyo, insurat ni Moises dayta abilin nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, idi pinarswa ti Diyos daytoy lubong, na isao, inaramid ti Diyos ida a lalaki ken babae. Daytoy ti gapuna, apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na. Agbalindanton amay maysa, iti kasta saan dan adwa, no di daket may maysa, ngarod saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Diyos. Idi makasublidan iti balay, pinalutpot ken kuana dagiti adalan daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amang isina ti asawa na sa mga asawa iti sabali, makabasol iti pannakikamalala ama ikaniwas ti umuna nga asawa na. Kastamet at ti babae amang isina ti asawa na sa makiasawa iti sabali, makabasol iti pannakikamalala. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may ken ka, o Kristo. Good morning. Apaya kanong na ang angot ti babaeng lalaki nya ne panyo pa mo dayay na ang angot kano ti babaeng lalaki taapay hindi nga rod pinarso ni Apo Diyos ti lubong di pinarsoanan ni Adan awang kadwana nangala iti paragpag nya. Pinaturog na nangala paragpag na iso inaramid na nga babae. Kasi siyempre dito'y paragpag, iso tayo maayayosan ti anglit, iso nga agat anglit dagiti babae. Nandagdigos dakes. Nya mo ano niya nagkungkuna daytan. Ada kano agasawa ko nana, kunakan di babae agsinatan. Kadudduoy kamet. Datala arak ti obraem. Agsinatan. Kunakan mo daytoy lalaki ay agpakamatayak. No agsinata, matayak, kunana kano ka. Hindi alam mo nga maiturod mo, kunana. Hindi pumanaw da na pangkano di anak na nga babae. Dahito yung babae na pan di anak na nga babae. Mamang agpakamatay ni tatang adaigan na nga labakas, aglaslas kano, kunana. Hindi lapat yan nga maiturod na, kunamo di ina. Haman mamang na agpakamatay ni tatang. Adain niya rasaas, dayjay nanang na iji anak na. Kaya idinalpas na ngayon niya rasaas ko na di anak, haan nga agpakamatay ni tatang ko na anak ano. Anya timbaga na.
Nya ti rasaas jay nanang nga namati di anak nga ngagpakamatay ni tatang. Ala assignment yo damagot to no Domingo nya. Damagot to no Domingo. Ti pagsasaritaan tayo ditoy, ti topic ni Apo Jesus, dagiti adalan, sinaludsod da, in challenge da ni Apo Jesus, nga kunana, kinuna ni Moises, mabaling ka din nga isina ti asawa na, ti lalaki, kunana dagiti adalan. Kakunana niya ti kunana ni Moises, mabalin nga agaramid, ti kasuratan kunana, no, dahil ti lalaki, sana papanawon jay asawa na. Kitaan nyo, aji lalaki kunana laeng haan di babae, polos nga mabalin ti babae, lalaki laeng ti babae makaramid. Idi, panawon ni Apo Jesus, di kultura da. Kakuna ni Apo Jesus, gapo ngamin ti kinatangken ta ulo yo. Iso nga inaramid ni Moises daytoy. Haan nga kayat ti Diyos, ngam gapo ti kinatangken ti ulo yo, nagaramiden ti kasuratan. Kati ay adda karbengan na nga mangisina idi, lalaki laeng awang karbengan ti babae. Tatan kunanan, impalagip ni Apo Jesus kadakwada, idi punganay kunana, kahit nangasaon, idi pan nakaparswa ti lubong, inaramid ti Diyos, ti lalaki ken babae, nga no agtipon dan agbalinda amay maysa, haandan nga duano diket may maysadan. Kati description na ditoy, katulungan. Lalaki may sana nangala, nangaramid ni Apo Diyos, nangala ti paragpag na inaramid na akatulungan. Haan akatulong niya. Kayat na nga saon katakunay-nay kadwana nga agdalyasat dito'y lubong nga mangi daulo ti lubong kunana pay kit dingam no dumak adda maabuse di nga term nga siyak ti ari ti lubong kuna ti tao kahaan. Katulungan na kunana. Tapno agbalindan may maysa. Di jayan no nagbalindan may maysan, iso dato yan haanen nga duano diket may maysadan, dahil ti imbaga na ti agasawa. Agpay sumet, kitaan nyo dagiti agasawa no daduma kakwa. No kanayon da agdindin na no agin innayat da, kasla dala agbalin nga agkarkarupa. Kasla agkarupa da pay no daduma dagiti agasawa. Iso nga di ubing no kanayon mo nga dindinaan di ubing sumurot met no nya ison tumet ti rupa graman style. Iso nga dagiti agasawa no agin innayat da kasla dala agbalin nya karupa. Iso nga no ni Mrs. no dadduma ti karupa na di driver. Ni Mr. ti karupa na ni Inday. Di katulong. Diya mo isuda siguro ti kanayon nga agkadkadwa. Kano kas di nga ron nga day no talaga nga di agasawa nagmaymaysada kunana. Kada ito'y ti karit. Apa yang nga tinutukan ti agasawa? Apa yang basic unit of the society kunana nga roday jay. Napatag ti role, napatag ti akem ti agasawa itigimong tayo. Di mapatanor nga maysa nga nasaya at nga tao nga naggapo iti pamilya, dakkel ti epekto na itigimong. Ngam no nadadael di maysa nga tao, dakkel mo ti epekto na itigimong. Haan nga hangagaputa isuna laeng ti no kumakuna tayo dayta nga anak maditipan nakapatanor na ke medyo adda bastos na agtatakaw haan lang isuda ti madangran ti entero nga gimong. Isu nga nakadakdakkel ti akem ti pain agasawa iti pamilya. Kenarigat ang agbalay gino sisisina di agasawa no di agasawa ka handa nga makapagkatunusan adda nga adda nga taamet tumanor nga nanakem iji pamilya ngem iti porsyento na na baba. Iso nga na may mayat lata agtin na kunay kasla nga rod pilid ti karison nga kunatayo ti lalaki ken babae adu dagiti kabaelan nga aramiden ti lalaki nga haan nga kabaelan ti babae. Adu madagiti kabaelan nga tarabawon ti babae nga haan nga ammo ti lalaki. Kuno pagtipunem dayto iso nga rod day agbalin nga perfect di family. Apa yang amin nga ti karit na ti pamilya tat nakiimbes nga iso ti pagtaudan ti bokasyon,
Pag ti pamilya, pagtaudan ti nasayaat nga tao, nga mga iwan ti lubong. Ti pamilya iso ti pagtaudan ti nasayaat nga mangidaulo. Kano dagiti mangidaulo ka sa nga pamilya da agririri da pay. Pag nagawan da pay, would you believe nga nasayaat ti pan nakapatanor da garod dagitoy? Kunwari aga-apa da nga may samo ilang iso, so malatso. Kanasayaat nga tatipan nakapatanor na dagitoy. Kano daduma, ijengor ti paggapwan na, kas pangarigan ta anak mo, pinatanor mo nga di mo na pupuutan kamadi. Kana ikan ti gundaway nga agserbi, nga pa'y nga rod, dadail amin na. Kas di nga min ti kapigsana, iso nga nagdakkel ti akam, dagiti naganak, dagiti agasawa, iti unag ti pamilya, taagtin na kunaynay. Dahito nga minti kaharit na kanya tayo. Dahito iti paggapuan na amin kakabsat. Isang nga rod nga, pinagpada na ni Apo Jesus, pinagpada na di dignidad ti babae, dignidad ti lalaki, agpadpada. Haanan nga nabababa, ta ijinadanon ni Apo Jesus nga kultura ka, dagiti babae ka, awan gawgaway da, idadaulwan dala ida, awan karkarbangan da, handa makapagtawid, tata nagtulid ti panawan, babae mo tinatorturay, babae mo tinaaararin, awang mo makuna di lalakin, tamimimatan, ay tukmamatan. So pampanunutak, lalaki ti mo nga naparswa ko na inala na jay ko na ti baba. Ngam ang eksakto akas di tinapasamak niya, ngam ibagbaga na, siyempre tinagaramid ti Biblia kay isuda. Superiority. Kuno baliktadon tayo, nung ito no babae ti mo nga naparswa. Ngay sos, daytan. Kas ano ti kinaari da, baka naarari da man ang jak amon. Kada di awanan tinanga nga to. Awan tinanga nga to, babae kin lalaki, pinagpada na nga rod ti dignidad. Day di nga rod narukop nga babae nga iladawan ni Eva. Day di nakapsot nga babae nga iladawan ni Eva. Binawi ni Apo Santa Maria. Day di narukop nga nagbasol, binawi ti baro nga Eva nga awan ti basol na iso ni Apo Santa Maria. Tata Oktubre, bulan bulan ti Santo Rosario. Rinogyan yon ay hampay nilapiman erugiyan to yun November 1-an. Danatay kay met piyesta natay sunto ng rugiyon nya. Kada ito hindi pa ni Apo Santa Maria iso tinangbawi mangdalos ti may tumulong ti pannakadalos ti lubong. Kakunana pa'y, dagiti Rosary Crusade, ti bagada, Padre Pio ka di nang ibagada, diyan nga kunana, a family that prays together, stays forever. Nya? Agkay sa agkararag, ti pakarigatan ti pamilya tata, amuyo ti pakarigatan ti pamilya tata, haanda makita di totality, di buo, ti panagasawa, ti pamilya. Ti pagpukpukusan ti tunggal maysa, di mistake ti tunggal maysa. Kamaliisuna. Iso nga haan nga agtalinaed daytang ayat. Iso nga uray agkararag dahaanan nga mabuo dyan na impapuswan na kararag, tati nakafukusan dagiti pampamilya, di kamali ti tunggal maysa. No makita na laing, makita, mabigbig jay pagpigsaan ti tunggal maysa, taawam mo ti perfect nga asawa, mo perfect nga ina, awam mo perfect nga ama, awan mo ti perfect nga anak. Awan ti perfecto. Adda amin pagkurangan. Kano dagiti pagkurangan ti nakafokusan, ay awan ati haan nga agtutunos, dayta nga sa nga pamilyaan. No, dagiti pagkapsutan ti bigbigbigan tayo, ay sigurado agwara-wara tayo. Ngam no kitaan tayo, ti pagaglaingan ti tunggal maysa, no man pa'y agkurang, sulnitan ti pan nakaawat ken karkararag, agbalin nga perfect da ito'y mabuo nga pamilya. Iso nga tatapanawon manen, Oktubre, panagkararag, bulan ti Santo Rosario, iti da kayo nga laygo kunana, ti layman's prayer kunana, iso da ito'y nasantuan a Santo Rosario. Kada kami, adda di kararag ni breviary, dagiti religious, mamadre, ken papadi, kleriko, adda di jay. Ngamda kayo, number 1 nga pa nagkararag iso dito Santo Rosario.
Katatatabulan na, napintas launay nga aramiden tayo manen. Napintas launay nga igkararag tayo manen asa nga pamilya. Nga po ta naka-lockdown tayo, kuna tayo, hantay pala makapantisisa tayo. Ijo unig ti pamilya, kapintasan nga iso ti agkararag. Iso ti agkaykay sa dayta a pamilya nga agkararag. Gundawayan tayo. Idaton tayo. Napigsa ati bilag ni nabilag ani po Santa Maria nga mangibabaet kada tayo. Adun ati inagasan na, adun adagiti babaan ti panangibabaet na naagasan tayo. Iso nga tatanga panawon, napintas launay gundawayan, da kayo apang pamilya, da kayo nga amma kadain na, nga mangitatakder ti pamilya, ti maysa nga, da kayo nga dagiti anak, no pagkaykaysaan tayo daytoy, mabuo tayo. Ti panulong ni Apo Santa Maria, tano makapatanor tayo tinasaya at nga tao, iso dahi ti pangrugyan ti panagprogreso. Ngam no dakas ti mapatanor di pamilya ay kaamuyon gimong warawara. Italag tayo kini Apo Diyos, baban ti panangibabat ni Apo Santa Maria. Tasapay ko matamaaramid tayo, dagiti annungan tayo, ti unag ti pamilya kin iti gimong tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng ti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet anailansa iti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, naguungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, ted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti Diyos nga ama tayo, tapno punwen na tayo iti managayat, ken napudno nga aramid iti tunggal kararag ko na tayo, Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para ti simbaan, tinobya ni Kristo, tapno kanayo na si pupudno, amang iwaragawag ti mensahe tinaimbaga damag, ken ti mangwayawaya nga ayat ti Diyos, kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti amin na pagtaengan, anabuangay iti managparabor nga ayat, tapno babaen kadakwada, maawat tayo tinaununeg, ken napudpudno akay papanan ti ayat ti Diyos, kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti na warawara a pagtaengan, dagiti na asawaan ang nagsisina, tapno maawatan ti kaadwan ti kasasaad dagitoy at tao, ken tapno ikkan ti Diyos ida, tinananay a panangaasi, kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti agtutubo nga agsagsagana ang mga sawa, tapno may pasagepsep kadakwada, nga ti kinauneg, ken kinapintas ti ayat, aggapu iti panagpipinaraman, ken panagrarinnanod, kumararag tayo. Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti tattao anang talikod iti panagasawa, para iti pagarian ti Diyos.
Tapno kanayo na maikan dagiti puso da tilawag, amang sango kadagiti tattao nga agkasapulan. Kumararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Diyos nga amami, kanayon kumangada ka kadagiti tattao nga agtitipon. Gapo ti gagarda amang bangon ti may sa agimong ama ibasar iti ayat ken panaggagayem. Makibuangay ka kada kami, tapno saan nga agbalbaliw ti ayat mi, ita ken iti agnanayon. Amen. Amin nga dahin ka pinarswang, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arak, ti umay ni itayawat, naggapu ti trigo ken ubas, abungat nagpanugan mi. Amin nga dahin ka pinarswang, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan, miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arak, ti umay mi itayawat, naggapu ti trigo ken ubas, abungat nagpanugan mi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kuma, dagiti ay daton kadagita imam, kit may paay pakay daydayawan, ken pakay glorian tinagan na, ken kasta met na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo, nga iroknoy mi dagitoy adaton, apangilagip mi kan kuana. Babaen da ito natudyo apan nagserbi mi kan ka, pasantuen na kam kadi asinubot mo, gapo ken Kristo nga Apo mi.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan sa tagay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May kari kitrumbeng. Pudno na yo may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos. Ta pinarsuam dagiti amin nga adda ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyempo. Inaramid mo ti tao amayasping italadawam ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kassunom ito rayan na dagiti amin na pinarsuam ket daydayawen naka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anansa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin na pagkarswa. Ti langit ken daga, napno day ti pagkaidaydayawan. Hosana ti kangatuan, alaydayaw. Ti umay tinagan ti Apo, Hosana ti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti ipaay mo ta Espiritu, mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka palaguan. Inna kami salakan, manlubot di sangalubungan. Inna kami salakan, manlubot di sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo,
pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo, laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken ko. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo, aming kapya. Kapya. Sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Dios amang ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kada kang ti kapya idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanyak, ngam ti may salay, so mapaimbag tunday kararo. Jesus, sumahay ka. Nito'y puso kag naed ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po Tarabaye maladay to'y lumo Tapno agserbi akasi pupudno Aging gatumpal to'y biyag ko Tati ayat mo isuapo ti biyag ko Keti asim isuapo ti kiret ko Keti bilin mo isuapo ti bagnos ko Ngagturong kinapudno
Munay to'y kinakurapay ko, italek ko ken kaidaton ko. Dati ayat mo, Isu Apo ti biag ko, ket ti asim, Isu Apo ti kiret ko, ket ti bilin mo, Isu Apo ti magnus ko, nagturong kinapudno. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tatibagi kandara ti anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinan da kami ama itulad ken Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Maidawat dagiti amin nga mangisursuro, maestro, mamaestra, tagpasango data makararaganda. Para kararag para kadagiti mangisursuro. Gobwayan ti amin a kinasirib katanukan a maestro, kitaem kadi asiaayat dagiti amin a mangisursuro. Ipaayam kad ida ti pasnek ken pinget, amang muli kadagiti sigagagar a panunot mi, ken saan amang baybay kadagiti maud-udi. Bendisyonam dagiti pospuso da, tapno agrag-uda tunggal agbalaygi kami, ken mangpatibker kada kami no agkamtod kami. Sagudayam ida iti naalumamay a kinaanos, tatidana iti panagadal ken saan analaka abanag. Sigdam ti espiritu ti kinapasnek kadakwada, ti apoy amang sigged ti ayat ti panagadal kada kami. Tulungam ida amang kita ti kabailan ti tunggal agad-adal, tati pammatida kada kami, ket napatpateg ngem ti grado a magunod mi. Itokit mo kadakwada ti panangikumit, iti agtultuloy a panagadal, amang ipakita asaan at ipanagamak iti baro, iti baro apan nakaammo ken kapadasan. Samayem ida amang tokay iti masakbayan, taaramidan da ti maysa si bubukal at agtagainep adardarep depen mi. Bendisyonam dagiti mangisursuro kada kami, nga immuna asimmang bay, nga agpapan ita at dadapay laeng ti bunga ti panagtrab-trabaho da. Agranyag kumatisilaw ti pagpatulad mo kadagiti amin amang isursuro, tapno agipasdek da babaen ti sauda, tapno agayat da babaen ti nakem da, ken tapno agiburay da babaen ti puso da. Daytoy ti dawaten mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agtamed tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagen kumati Diyos, tilangan na kada kayo, ket kaasyan na kayo. Amen. Agparang kumati Diyos, iparang kumati Diyos, ti rupan na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kuma nga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo ti Dios.